Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 16 Zen, annou vwar ki nou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, PUC in dir demann pour elektrisite in desann depi ki zot plan konserv lenerzi in komanse. Lakour in zize ki Komisyon Lanket lo Rayot Prizon i kapab kontinyen son lanket an direk lo televizyon. Osi konsernan sa lanket lo rayot kot prizon Montagne Posée an Desanm 2024, zofisye CID, Gerard Jeannevol e Sirentandan Peter Dacambra in pas devan sa komisyon ozordi. In napa deba lo PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, lo sa size 50 milyon dolar, in ganny dir ki sa i en ka devan Lakour. Touzour dan Lasanble Nasyonal ozordi, Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, in dir ki gouvernman pe reviz progranm loan edikasyonnel pour fer sir ki sa progranm i pli byen reflekte vre kou ledikasyon tersyer ozordi. Annou vwar bilten an detay. PUC in dir ki in rikord en rediksyon zeneral dan demann elektrisite atraver pei depi ki in entrodwir son linisyativ mwan pase pour konserv lenerzi. Sa rediksyon in vin apre ki PUC in enplimant en progranm pour bann travayer fini travay boner komansman le 25 Me, kot zot termin zot lazournen travay 2 er edmi apremidi. Sa koman parti bann mezir vize ver rediksyon konsonmasyon lenerzi. Dapre Sef Egzekitif PUC, Joel Valmont, bann sif in ganny konpare avek lenformasyon pandan menm peryod lannen pase. I dir ki dernyen lenformasyon ki disponib, ki kouver ziska le 12 Zen, i endike ki sa linisyativ in kontribye dan en bes dan demann elektrisite an zeneral. Par semenn, nou pe vwar en rediksyon anviron 14 000 lit pour Mahé. E Mahé i servi HFO, nou apel sa, heavy fuel oil. Par kont, dan sa 12 zour pour Praslin, in annan en lefe en pti pe advers. Dan lesans ki dan premye 10 zour, ou kapab dir sa demann lo Praslin in plis ki ler nou konpar li ek 2025. Enn bann leksplikasyon se letan li menm ti en pe pli so. Apre, i annan en gran probabilite ki nivo kapasite lotel ti en pti pe pli o ki konpare ek Mahé. I fer en diferans akoz Praslin ek La Digue demann i pli pti. So nou mazinen lotel ti anviron 60 a 70 poursan, kekfwa konpare ek Mahé, ki ti en pe pli enferyer. Me apre sa, apartir depi le 4 Zen, le 5 Zen koumsa, la in konmans pran menm norm ki parey Mahé, kot nou war li'n redwir konpare avek demann 2025. Mon mazinen i plito en zafer seasonal tou, si i annan pour fer ek lotel. I annan lenpak seasonal ki asiz par lao sa defi dan Golf ki'n anmenn avek li. Apre, van swet in konmans antre, so letan in konmans en pe pli fre apartir le 4, le 5 onwards, lo kote Praslin avek La Digue. Si nou pou prozekte sa menm pattern ziska pour en mwan, par egzanp, i fer ki lo Mahé, si i kontinyen a menm to, nou ava fer en savings anviron 60 000 lit fuel, ki anmenn nou lo pri fuel ozordi anviron 680 000 roupi. So, si ou etal sa pour en peryod 3 mwan, 4 mwan koumsa, sa savings i vin en pti pe pli enportan. Pour Praslin, akoz in tranzit lo kote mont par lao 2025, apre la i pe desann. Pour le moman, ler nou met sa kalkil ansanm, i montre en lefe advers konpare avek Mahé. So, i pa en savings pour sa peryod ki nou pe koz lo la. Me i plito en depans anver plis fuel par 3000 lit koumsa tou le semenn. Me selman apartir le 4, i pe konmans pran sa desann. Komisyon Lanket lo rayot prizon Montagne Posée an Desanm 2024 i kapab kontinyen son lanket an direk lo televizyon oubyen lezot platform. Sa i dapre dernyen zizman Lakour. Ziz Gustave Dodin in dir ki sa ka ki Komisyon Drwa Imen e Biro Ombudsman in anmennen pa byen fonde. Ziz Lakour Siprenm, Gustave Dodin, in rezet demann Komisyon Drwa Imen ek Biro Ombudsman pour fer lord ki annan en poz tanporer dan bann difizyon an direk ki Komisyon Lanket lo Rayot Prizon i fer. Sa demann i vin akoz ki Komisyon Drwa Imen e Ombudsman ti pe dir ki drwa bann endividi pe ganny afekte lefe ki sa bann difizyon pe pas an direk lo televizyon e lezot platform. Zot in osi dir ki i kapab afekte lanket ki Komisyon Drwa Imen pe fer lo sa menm rayot. Ziz Dodin in balans pwennvi e largiman toulede kote avan ki i fer son desizyon. E dan son zizman, in dir ki sa demann in annan serten mank, tel ki laprev ki drwa sitwayen pe ganny ouswa kapab ganny afekte avek bann difizyon direk sa komisyon lanket. In azoute ki i vre ki lalwa Sesel pa dir si kapab annan bann tel difizyon an direk, me lefe ki lalwa pa'n mansyonnen ki i anpese annan, mazorite fwa dan bann tel ka, sa i vedir ki kapab annan. Komisyon Drwa Imen ek Biro Ombudsman pou deside si zot pou kontinyen avek sa ka formel e donn Lakour en desizyon semenn prosenn. Touzour konsernan sa komisyon rayot lo prizon Montagne Posée, zofisye CID Gérard Jeannevol, ki ti pe fer lanket dan sa rayot an Desanm 2024, in donn levidans devan sa komisyon lanket bomaten. In dir ki i ti zwenn komisyoner prizon le 7 Desanm kot sant rimann Bois de Rose e son semenn apre, i ti ganny statement avek prizonnyen, zofisye lapolis, zofisye prizon, an kontan zofisye ki ti pe ansarz prizon zonm zour rayot, Sef Lenspekter Wilfred Radegonde. CI Radegonde sa zour, li ki ti pe ansarz anba kot male block e li i ti la li. An prensip, li in eksplik nou, akoz li osi ti enn sa bann dimoun ki ti ganny pran hostage, e li ti dernyen dimoun ki ti ganny release. Dan son statement ki li in donn nou, in eksplik nou ki byen boner ti annan bann tansyon kot i ti ganny aprose, me selman i fer nou ganny konpran ki a diferan pwen, in apros SI Nicolas, kot in demann SI, in met devan SI Nicolas kot keksoz pe vreman pe go out of hand e ki nou bezwen lasistans, pangar i ariv pli grav ki sa. E li i mansyonnen ki sa dimoun ki ti pe lead sa mastermind deryer sa dega ki ti pe arive dan prizon, i ti Rio Rat. E i osi fer nou ganny konpran ki a en serten pwen, ti annan en frer Soopramanien ki ti vini. Ti annan en frer Soopramanien ki ti vini, ki ti sey vin met, ti kalme sitiyasyon, i dir, be, like, annou aret sa ki nou pe fer, CI napa nanryen pour fer ladan, annou larg li, e apre en pe letan, CI ti ganny release, e mon krwar sa ti avan 7 er diswar, dapre son statement ki li in donnen, ki i ganny release. CI Radegonde told you that on numerous occasions, Yes. numerous occasions, he contacted the office, specifically maybe spoke to Inspector Nicolas. Nicolas or others, as he had said. Zis pour mwan eklersi, i pa ti zis kontakte lo telefonn, i dir mwan, a en serten pwen, in menm al laba kot lofis CI, SI Nicolas. Just to provide clarity. In menm koz call CP tou. Dapre statement bann inmates ki'n eksplike ki ti pe arive, i dir ki i annan inmates ki'n kontinyen fer dezord, ki'n kontinyen met dife, i annan zot ki ti met dife, bann inmates, i annan zot ki'n al sers boutey gas deryer kot lakwizin, in pran boutey gas, in larg dan dife. I annan zot ki'n kas, ti annan en store pa tro lwen avek kot prison office i ete, zot in kase, zot in pran bann mattresses, bann lezot items ki'n ed zot pour zot kapab met dife. E sa menm letan ki zot pe fer tou sa la, zofisye lapolis in sey son mye, dapre statement, pour zot antre. Ki premye attempt, zot pa'n kapab. Were you informed whether the military had been called to the prison at that time? Wi. Yes. Ti'n fini ganny call. They had already been called. And were you informed whether the military was part of those who went inside the cell? Dan dezyenm attempt, non. But dan trwazyenm attempt, wi. Were you informed whether the military were armed? Were you informed? It's a yes or no question. Wi, zot tou ti armed, me selman i annan zot ki ti annan, zis to be specific, i annan zot ki ti annan, even ti annan lethal, i annan ki ti annan non-lethal. Did you have an opportunity to interview the military as well? Yes. Tou sa ki ti involve dan sa loperasyon Montagne Posée ti ganny demande pour donn statement. Lot temwen ki'n donn levidans devan komisyon ki pe fer lanket dan rayot prizon Montagne Posée ozordi, Sirentandan Peter Dacambra, in dir ki zour ki ti annan rayot i ti dan konze, me i ti santi ki i ti bezwen al ede pour kalme sitiasyon. SSP Bozan ti vin anmas mwan, ansanm ek li ti annan ACP Louise, ki ozordi Depite Louise. E ler mon ti monte, mon ti anmas ACP Desnousse bor Anse Aux Pins. Touletrwa nou ti mont ansanm. Were there other officers from any units that were present? Ti dezan, non, sorti Response Services, ki ex-SSU, apre sa enn ki pour nou ki ti CTU sa letan. Mon kestyon ki mon ti demann zot, si nou'n fer prosedir normal pour deal ek en rayot, si annan bannyer, si annan loudhailer, akoz ti mon spesyalite lontan sa. Mon ti ansarz Response Services pour 7 an. Apre mon ti demann SI Robin Hollanda, akoz mon'n deza travay ek zot, pour desann anba ansanm ek mwan, se negosye ek sa bann dimoun, negosyasyon first. That instructions were given to you by whom? Mon personn pa'n dir mwan akoz tou sa bann sef ki la, zot pa ti la al gete ki arive dan prizon. Mwan, mon'n dir avek DCP Bouzain, mon louvraz, mon'n sermante, sa ki arive, mon ganny blese, mor dan prizon, mon al gete, mon vin donn zot en feedback. Personn pa ti le ale anler. Rezon ki mon'n al ek zot, akoz ler mon'n vini, zot ti dir mwan en gard in ganny blese dan lipye. Apre dir mwan en asistan sirentandan in ganny tape ek blok. Rezon mon'n al ek zot pour mon fer zot fer sa formasyon byen, kal dan kwen akoz si annan keksoz pe ganny anvoye, bann gard zot ganny blese. E demen pou napa sesyon Komisyon Lanket Prizon. Prosen sesyon i pou Vandredi 9h30 bomaten. Spiker Lasanble Nasyonal in zize ki en kestyon dirzans, oubyen en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, pa kapab ganny diskite akoz, swivan larepons Vis Prezidan Sebastien Pillay, sa ka i devan lakour oubyen sa ki an Angle i apel sub judice. Son kestyon ti konsern sa 50 milyon dolar ki gouvernman ti resevwar an 2002 avek Abu Dhabi Development Fund, ki i ti oule konnen si ti en loan oubyen en don. Eski Vis Prezidan i kapab konfirmen ki sa 50 milyon dolar Ameriken ki Sesel in resevwar sorti kot Abu Dhabi Fund for Development, ADFD, an 2002, ti en loan e non pa en don, parey in ganny raporte dan piblik ziska la? Si wi, eski Minis i kapab osi donn sa bann detay swivan? Enn, kan premye fwa ki ADFD ti enform Sesel ki sa ti en loan e reklanm son larzan? De, ki kondisyon repeyman sa loan? E trwa, la ki 23 an in pase, konbyen sa loan in arive an term son prensipal avek son lentere? Kestyon ki Onorab in demande bomaten i en kestyon ki devan Lakour. E son size devan Lakour i en kestyon ki sub judice. Mon ti a kontan demann ou gidans ki mannyer ou le mon prosede avek reponn en kestyon ki son natir e son konteni son larepons i kapab anmenn serten prezidis dan en case ki deza devan Lakour Siprenm. Mon ti antisipe ki se sa repons ki nou ti gannyen bomaten, e se larezon akoz mon'n formil mon kestyon dan lafason ki mon'n formil li. Nou pa enterese avek sa ki'n arive avek sa larzan, e se sa sa zafer ki devan Lakour ki sub judice, e sa mon full dakor, nou pa kapab antre ladan. Lakour i bezwen fer son desizyon ler letan i apropriye. Se pa sa mon kestyon. Mon kestyon se pa ki sa ki'n arive avek sa larzan, ki size sa zafer ki ankour. Mon kestyon se, eski ant Abu Dhabi avek Sesel, sa ti en loan oubyen en don, e si ti en loan, ki ti son kondisyon e ki mannyer i pou ganny repeye e ki son kantite larzan ozordi, ki napa nanryen pou fer avek kisisa ki'n arive avek sa larzan, ki size sa zafer devan Lakour. Me neanmwen, i reste lefe ki keksoz ki pou ganny debate dan sa Lasanble i kapab prezidis sa case. Vis-Prezidan, si sa i en kestyon ki devan Lakour, i sub judice, nou pa pou kapab konsidere sa kestyon. Msye Bernard Georges in dir dan en konferans lapres ki son kestyon pa ti pe rod lenformasyon ki pou afekte sa ka ankour. Alor, i dezapwente avek desizyon Speaker Lasanble. Speaker i annan en rol diriz kestyon. Ler mon'n anvoy mon kestyon, mon ti antisipe ki kekfwa i pa ti pou pass the test of admissibility, parey nou dir, oubyen ki mon ti ava ganny dir, ou kestyon i annan en potansyel sub judice, alor i pa pe ganny aksepte. Me ler in ganny aksepte, in vin lo order paper, savedir ki i ti'n ganny aksepte, e a zis rezon, mon krwar ki Speaker in pran en desizyon ki byen pour les sa kestyon vin lo order paper, akoz son kestyon li menm pa ti pe deal avek en keksoz ki sub judice. Me ler Vis-Prezidan in pran son pozisyon bomaten, e in deside pour pa reponn sa kestyon e pour invoke the sub judice rule, e Speaker in adjourn, in retournen, e ler in dir ki i ti annan en posibilite ki kestyon siplemanter ti kapab al dan bann domenn sub judice. Donk se pour sa rezon ki i pa pe les sa kestyon go forward. Mon krwar in tronpe, akoz son rol se pour asire ki okenn kestyon ki sub judice pa ganny demande, oubyen si i ganny demande, i diriz Vis-Prezidan pour pa reponn akoz sa keksoz i sub judice. Ou pa kapab antisipe ki kestyon ki pou ganny demande e fer en ruling ki i annan posibilite ki okenn kestyon pou sub judice. Donk lo sa pwen, mon pa dakor avek li. Vis-Prezidan in dir i en loan, i en fasilite, i en debt. They, all three are exactly the same. Ler ou annan en loan, savedir ou annan en fasilite, savedir ki ou bezwen repeye, sa i vin en debt. Donk mon pa vwar okenn problenm ki sa trwa mo in ganny servi, akoz tou sa i al dan menm direksyon. Rezon ki Msye Georges in dir ki sa ti en loan i atraver en dokiman le 7 Novanm 2024 ki Vis-Prezidan in lir kot in dir ki menm a sa letan ti pe annan kominikasyon ki dir pa diskit sa size akoz i devan Lakour. Mon lir e mon site, Madam Speaker, pour mon pa prezidis okenn dokiman ofisyel gouvernman. Given that the money laundering case being brought by the ACCS in respect of the USD $50 million loan are currently before the Supreme Court and is therefore sub judice, MOF and the Government of Seychelles does not consider that it would be prudent to discuss matters relating to the loan agreement at this stage. Si ou Minis Finans a sa moman ti santi pour dir dan en dokiman ki i bezwen ekrir sa bayer de fon aletranze e dir sa, mon krwar sa i bezwen osi ase pour ou ki la letan ou ti Lider Zafer Gouvernman, ozordi ou dan lopozisyon. Vis-Prezidan in reponn premye bout mon kestyon. In aksepte an lizan en dokiman ki sa ti en loan. So that's accepted, that's there. Li ki'n met sa devan Lasanble ozordi, e lo sa baz son repons, lo baz son repons ki sa ti en loan, sa de lezot kestyon ki mon annan lo mon PNQ, i vin absoliman neseser pour reponn. In aksepte ki en loan, ki kondisyon repeyman sa loan, e akoz ki son kantite larzan ki nou dwa ozordi. So sa napa nanryen pour fer avek sub judice sa. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen in dir ki gouvernman pe reviz progranm loan edikasyonnel pour fer sir ki sa progranm i pli byen reflekte vre kou ledikasyon tersyer ozordi. Minis David Pierre ti dir sa ler i ti pe reponn en kestyon demande par MNA Beau Vallon, John Hoareau. Msye Hoareau ti demande ki lefet ki gouvernman i kont ki etidyan i pran en loan pour finans zot letid, ki fason ki i pe ed etidyan ki pa kalifye pour en labours e ki oparavan ti pe servi fasilite loan etidyan atraver labank pour zot al pourswiv en letid siperyer aletranze ou menm dan Liniversite Sesel. Minis Pierre ti dir ki langazman gouvernman se ki tou etidyan ki zwenn kriter relevan pour al dan liniversite pa bezwen pey en loan, me zot ava ganny en labours avek gouvernman oubyen lezot kalite sipor. Nou'n osi rekonnet ki pa tou etidyan ki konplet zot letid pos-segonder ki kalifye pour en labours gouvernman. Bokou sa bann etidyan, par kont, i annan motivasyon pour kontinyen zot letid, swa isi Sesel oubyen menm aletranze. Pozisyon gouvernman se ki sa bann etidyan pa devret reste san okenn opsyon, menm si zot pa'n kalifye otomatikman. Se pour sa rezon ki sa Educational Loan Scheme pe ganny revize. Nou pe revwar par Minister Ledikasyon e Minister Finans, an kolaborasyon avek Careers and Further Education Agency, sa nouvo lazans ki'n ranplas sa ki nou ti konn li konman ANHRD dan lepase, pour fer sir ki sa scheme i pli byen reflekte vre kou ledikasyon tersyer ozordi. Lapros gouvernman se pour bouz lwen avek en sistenm kot sel alternativ pour en labours se en loan ser, la mon repete, en loan ser pour al etidye aletranze e pour al ver en model pli larz ki donn etidyan bann opsyon pli abordab, pli byen gide, e sa i ekstrememan enportan, e ki annan lasirans kalite pour antre dan ledikasyon siperyer. Anmenmtan, gouvernman pe revwar model Liniversite Sesel. Lobzektif i kler, se pour ogmant bann opsyon lokal pour ki plis etidyan i kapab swiv ledikasyon siperyer de kalite isi Sesel, a en kou ki pli abordab. Nou pe osi pouse pour ki alavenir Liniversite Sesel i kree bann bon partenarya ek bann liniversite ki akredite e rekonnet aletranze. E Minis Pierre in dir ki son minister i adres problenm konportman antisosyal parmi bann zanfan primer lo en baz disiplin e kot i donn sipor psikososyal ki anliny avek bann kad legal. Minis Pierre ti pe reponn en kestyon sorti kot manm Lasanble pour Ile Perseverance, Kenneth Athanase, lo plan son minister pour bann zanfan primer ki annan konportman antisosyal dan lekol. Nou lapros i kler. Nou servi disiplin dapre lalwa e kod kondwit. Nou donn sipor ek gidans pour reabilit zanfan. Nou fer sa dan en lankadreman bann polisi egzistan ki protez drwa tou zanfan e nou anrasin li dan vizyon nou gouvernman pour en sosyete pli ini, pli toleran e pli an sekirite. Minister Ledikasyon pe get pli lwen ankor. Nou pe viz nou lapros ver prevansyon e nou pe met an plas bann progranm letid tel ki Social and Emotional Learning, e se la kot sa Think Equal ki mon'n deza koz lo la devan sa Lasanble oparavan, i vin an ze e i vin enportan. Nou pe donn life skills, ethics education, pour devlop karakter e valer tel ki tolerans, disiplin, respe, savoir-vivre, konpasyon, lanmour, rezolisyon konfli dan sak endividi a en tre zenn az. E nou pe mazinen pour dir, once ki nou'n fini ankadre tousala, dan sa prosen 5, 10, 15 an, nou pou ganny nou bann zanfan ki sorti dan nou lekol, ki bokou pli responsab e konsyan zot responsabilite vizavi lekol, vizavi zot paran, vizavi kominote, akoz zot pou'n ganny sa kalite lankadreman lo sa standar ki mwan mon'n fek mansyonnen. Pour premye fwa, en manm Lasanble Nasyonal in partisip dan sesyon avek son pti baba, Audrey Vidot, manm Lasanble pour Roche Caiman, ki dan konze maternite, in ganny permisyon Speaker pour anmenn son pti baba dan sesyon ozordi apremidi, kot Lasanble pe diskit lo en prozedlwa pour etabli Lazans Ranforsman Kont Drog. Madanm Speaker, premyerman, mon le remersye ou pour donn mwan sa sans ozordi pour mwan partisip dan sa deba dan prezans Audrey Junior. Madanm Speaker, mon zanfan ki la ozordi e zanfan zabitan Roche Caiman, nou le vwar en laklerte kot i konsern lalit kont drog. Nou pou annan plis detay lo sa prozedlwa dan nou prosen bilten. Biro Prezidan in anons lapwentman bann manm Konsey Liniversite Sesel pour en peryod 3 an ki'n pran lefe depi le 1er sa mwan. Bann manm i Frank Ali, Christian Cafrine, Benjamin Chopy, Angélique Pouponneau, Marie-Paule Samson e Dokter Conrad Shamlaye. Chairman sa konsey, Dokter Bernard Valentin, ki ti ganny apwente le 24 Mars sa lannen. Dekouver Lasin avek Sesel atraver 110 portre, i en legzibisyon ki Liniversite Sesel, ansanm avek Lasosyasyon Lanmitye ant Sesel e Lasin, in prezante avek piblik. Sa legzibisyon i dan kad selebrasyon 50 an relasyon diplomatik ant le de pei. Louvertir sa legzibisyon in fer kot Bibliotek Nasyonal. Tenm sa legzibisyon i Lanmitye Sesel avek Lasin atraver loptik en kamera. Dan galeri, bann portre ti'n mete dan sis diferan tenm, depi labote Sesel, son devlopman, lesanz kiltirel, ledikasyon, parmi lezot. Legzibisyon in ganny fer avek kontribisyon ki bann etidyan oubyen dimoun ki'n al vizit Lasin. Zot in met an avan lafason ki zot in kapab vwar sa pei e osi sa koneksyon, konprenezon e lanmitye ant sa de pei. Dan son lentervansyon, Vis Sanselye Joël Perrault in fer remarke ki bokou fwa laniverser i fer dimoun zwenn ansanm, non selman pour selebre, me osi pour reflesir lo sa parkour ki'n anmenn zot ansanm e vwar ki lavenir pe predir. It seeks to record the friendship between China and the Seychelles through the lenses of ordinary people from both nations, reminding us that the strongest international relationships are ultimately built by human connections. The exhibition is guided by a simple yet powerful concept, a two-way perspective, China through the eyes of Seychellois and Seychelles through the eyes of the Chinese. Too often we understand other countries through statistics, headlines, or official narratives. Photography allows us to see something deeper. It allows us to see places, cultures, and people through the eyes of those who have experienced them. It reveals not only what we see, but also how we feel. Through these images, geographical distance disappears. Cultural differences become opportunities for discovery, and moments frozen in time become stories of friendship, understanding, and shared humanity. De son kote, Vis Chairman Lasosyasyon Lanmitye Sesel Lasin, Vincent Meriton, i dir ki sak loptik en kamera i fer vwar lemonn dan en fason diferan, e ki sa i enn bann valer enportan dan lesanz kiltirel. In fer remarke ki Sesel i selebre trwa moman enportan. The 50th anniversary of our independence, the 50th anniversary of the establishment of diplomatic relations between China and Seychelles, and the 2026 China-Africa Year of People-to-People Exchanges. 50 years is an important chapter in the life of any friendship. It represents trust built over time. It represents cooperation through changing circumstances. Above all, it represents people who have chosen to walk together, learn from one another, and build a shared future. And when we build friendships across borders, we strengthen the foundations of peace. At a time when many parts of the world are experiencing division, conflict and uncertainty, initiatives such as this remind us of something essential. Human connections remain stronger than distance. Curiosity remains stronger than prejudice. And friendship remains stronger than misunderstanding. As we celebrate 50 years of diplomatic relations, let us also look ahead. Let us continue creating opportunities for our young people to learn from one another. Let us continue supporting educational, artistic, and cultural exchanges. Let us continue building bridges between our communities. And let us continue ensuring that the next 50 years are defined not only by cooperation between governments, but by enduring friendship between peoples. En fotografer i en dimoun ki angaz son lekor dan dyalog avek lemonn. I fason ki en konseye Sinwan, Feng Yin, ti pe koz lo lapar Anbasader Lin Nan letan i ti pe adres bann ki ti la. What makes the exhibition special lies in its theme, China-Seychelles Friendship Through the Lenses. We wish to draw the attention of both Chinese and the Seychellois people to the meaningful and fruitful exchanges, communications, and cooperations between the two countries and the peoples in the past five decades, so we could always cherish what we have achieved and carry on the traditional friendship to the future. Behind every photograph lies an untold story. I'm ready to explore the connotations our photographers have put in their pictures, and I'm calling on the Seychellois people and the Chinese people to, through you and to your family and friends, and to know more about China and Seychelles respectively. Bann dimoun ki'n kontribye portre in resevwar kado e sertifika. Mersi pour swiv. Vitana pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.